Agriú lá speisialta in Ollscoil na Gaillimhe de Galtaí bonscoile na Cathrach agus an chun inné. Croch na dtíine óga lo a gcuid teideithe bróite agus gortathe go Ospidéal na dTeidithe. Bhí an timach seo áreachtáil ag cumann sláinte na Ollscoile. Is deis iontach é de gasúir taithíáil ar an Ospidéal agus ar chochtóirí. Go háirithe dómh siúd a bhéadach agla bheith orthú roimh chuirt ar an Ospidéal. Bhí mic leighis ag cearú leis na teideithe a chur geart, ó phláster siimplí go dtí ex-chathanna agus fiú máinlíocht bheagnar bhí sé ag teastáil. Is éon aim an Ospidéal ná go bratan na daoine óga níos compordí i d'impleacht an Ospidéal agus bhíonn si níos lú imní orthú nuair a tain si go dtí an doctor agus buine míad antat na bhas an lá seo. Bhris sé de lámh agus cá an má teddy ag gaeilge dtí an ex-gá agus fó sé bindeláin. Hahan sé seo go mórlam anis is smallam dul go dtí an Ospidéal. Haithníonn an ex-gá go mórlam agus anis táma dTeidithe lo. Níl málam ag dul go dtí an doctor ach tá sé ceart lornis. Is é seo an fichiú bliain do Ospidéal na dTeidithe. Nis tá tuiscint níos fearr i gasar óga na Gaillimhe ar an gcóras sláinte agus cóir leighis tugad dá dTeidithe go léir.